Azul. Neṣber, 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 neɛya deg usberber. TV Web Kabyle, ulac tutlayt deg usɣar. Ayen iffren ɣef tiṭ, ad twalim. Ayen igugen neɣ ibeɛden ɣef tmeẓẓuɣin-nwen ad as-teslem. Ihi, anṣuf yis-wen ɣer TV Web Kabyle. Bah, justement, tameɣra i d-nettheggay di temdint n Lyon. Ad farṣeɣ tagnit ad s-iniɣ tanemmirt i l'association Tagmat, ɣef uqerruy-is Mass Dalil, et toute l'équipe, Radio Pluriel, Radio Canut, et les artistes akk ay yilin di tmeɣra-agi, Karim Idou, Mumuḥ Ǧilali, Ɛlilu, Ḥasan Abani, Ɣatiba, Racid Xeddim, aṭas n wid nniḍen, Kamal Cnan, Ḥakim Rdwani. D tameɣra i lmend n Siham, d icennayen i d-iruḥen s lferḥ d ameqqran, 21 di mars, di tzeqqa n centre de Villeurbanne. Et il y a l'affiche sur internet, ssarameɣ aṭas yid-wen, aṭas yid-kent ad d-truḥem. Et tanemmirt i tikkelt tis snat i l'association Tagmat, et tanemmirt i le journal TV Web Kabyle, c'est ça? Tanemmirt, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa. Tanemmirt.